Munyo tagala abang kesabo bumong Yan pacot ngonarinong bang be tagalawa Munyo tagala ke urang inong Yan be caw atangon hai wahai apa Kakawom lon agam denon inong cukup tak mekenong sabo berita Yang kana judo bang mebek hai bingong jino bantah tamong tak dengo habar Jedne telepon Ban Riki Sigra Alamat toko Ban di sawang tebenyan Cukup tak rame Ban Urang troh tekan Di kawin 16 bang